مهاجر طلاب دار الحمد لله حمدا يليق بجلاله وكماله وجماله. Ya, alhamdulillah. Temu kita yang mulia, beliau memulai acara tausiah beliau dengan memuji Allah Subhanahu wa taala. Kita memuji akan beliau dengan pujian yang layak bagi keagungan beliau, kemuliaan beliau. Dan ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Alhamdulillah alladzi la ma'budu bihaqqin siwa. Pujian yang layak bagi Allah Subhanahu wa taala. ونصلي ونسلم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بأتم الصلوات وأكملها وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Dan kita bersalawat dan mengucapkan salam atas junjungan kata Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan salawat yang paling sempurna dan juga dengan paling sempurna salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. لقد أنعم الله علينا نعما كثيرة. Sungguh memberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala kepada nikmat-nikmat yang banyak. ومن أعظم نعمه أن أرسل إلينا هذا النبي صلى الله عليه وسلم رحمة لنا. Dan sepaling besar nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya Allah mengutus akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai rahmat bagi kami. يقول الله تعالى وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah mengatakan wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami mengutus akan engkau kecuali sebagai rahmat bagi sekalian alam. روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه لما كسرت رباعيته في يوم أحد. Diriwayatkan bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manakala dipatahkan orang akan gigi rubaiyah beliau. Gigi rubaiyah artinya gigi yang setelah gigi susu, itu gigi rubaiyah. Nah, pada hari peperangan Uhud. روي عنه صلى الله عليه وسلم أنه لما كسرت رباعيته في يوم أحد قال له بعض أصحابه يا رسول الله ألا دعوت الله على هؤلاء الذين صنعوا بك ما ترى. Maka ketika mereka sudah mematahkan akan gigi rubaiyah Rasulullah, maka sebahagian sahabat mengatakan kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, ألا تدعو على هؤلاء الذين صنعوا بك ما ترى. Apakah engkau tidak mendoakan kecelakaan atas mereka yang telah melakukan kepada engkau yang sekarang engkau lihat? فقال لهم صلى الله عليه وسلم ماذا قال لهم؟ قال لهم إني لم أبعث لعانا. Maka mengatakan oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa yang dikatakan Nabi? Kata Nabi, inni lam ub'ats la'ana, aku tidak diutus Allah menjadi seorang pelaknat. ولكنني بعثت رحمة وداعيا إلى الله تعالى. Akan tetapi aku diutus sebagai rahmat dan seseorang yang menyuruh kepada Allah Subhanahu wa taala. اللهم اهدي قومي فإنهم لا يعلمون. Ya Allah, berikan hidayat kepada kaumku, maka bahwasanya mereka tidak mengetahui. فهو يدعو لقومه بالهداية صلى الله عليه وسلم وقد كسروا رباعيته. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam mendoakan hidayat bagi kaum beliau, sedangkan mereka sebenarnya sudah mematahkan akan gigi rubaiyahnya beliau. وهو يدعو لقومه وقد شجوا بالهداية وقد شجوه في رأسه صلى الله عليه وسلم. Nabi mendoakan hidayat kepada mereka, sedangkan mereka sudah melukai akan dahinya Nabi sallallahu alaihi wasallam. وهو يدعو لهم بالهداية وقد قتلوا بعض أصحابه وقتلوا عمه حمزة رضي الله عنه. Nabi mendoakan hidayat kepada mereka, sedangkan mereka sudah banyak membunuh akan sahabat-sahabatnya Nabi, dan mereka itu membunuh akan pamannya Nabi Sayyidina Hamzah. يقول الله في حق نبينا صلى الله عليه وسلم وإنك لعلى خلق عظيم.
Allah mengatakan pada haknya Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin azim, dan bahwasanya engkau sungguh atas akhlak yang azim, yang besar, yang mulia. سماه الله تعالى باسمين من أسمائه يقول تعالى Allah Subhanahu wa taala telah menamakan nabi kita Nabi besar Muhammad dengan dua nama daripada nama-namanya Allah Subhanahu wa taala. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فالله سبحانه وتعالى رؤوف رحيم ونبينا صلى الله عليه وسلم رؤوف رحيم. Allah memfirmankan, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah mengatakan nabi itu raufun rahim, maha pengasih, sosok yang pengasih dan penyayang. Yang mana ini dua sifat adalah sifatnya Allah Subhanahu wa taala. ورد أنه لما نزل قول الله تعالى ولسوف يعطيك ربك فترضى. Dan diriwayatkan manakala Allah Subhanahu wa taala menurunkan ayat wala saufa yu'tika fatarda, dan sungguh kami akan memberikan pemberian kepada engkau sehingga engkau itu akan ridha. Faqala nabiyuna ya rab la arda wa wahidun min ummati fin nar. Maka Nabi mengatakan, ya Rabb, wahai Tuhan kami, aku enggak ridha sedangkan ada satu orang daripada umatku dia itu masuk neraka. Ya Rabb la arda wa wahidun min ummati fin nar. Ya Rabb, wahai Tuhan, aku enggak ridha dan satu orang daripada umatku dia itu masuk neraka. Faqala Allah lahu bashshir ummataka anna kulla man qala la ilaha illallah la yakhludu fin nar. Maka Allah Subhanahu wa taala mengabarkan kepada Nabi Muhammad, basyir ummataka, berikan kabar gembira kepada umatmu bahwasanya orang yang mengatakan la ilaha illallah tidak masuk ke dalam api neraka. يقول صلوات الله وسلامه عليه لا أزال أشفع في أمتي حتى يقول لي ربي هل رضيت فأقول نعم رضيت. Dan Nabi Muhammad SAW mengatakan bahwasanya aku senantiasa memintakan syafaat kepada Allah bagi umatku sehingga Allah mengatakan apakah engkau telah ridha. قرأنا في الضحى ولسوف يعطي فسر قلوبنا ذاك العطاء وحاشا يا رسول الله ترضى وفينا من يعذب أو يساء. Kami membaca Allah Subhanahu wa taala memfirmankan walau saufa yu'tika fatarda, maka enggak mungkin wahai Rasulullah engkau rela masuk ke dalam surga sedangkan kami di dalam neraka. فهو صلى الله عليه وسلم أرحم بنا من آبائنا وأمهاتنا. Maka Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih menyayangi kita dibandingkan orang tua kita sendiri. وهو أرحم بنا من أنفسنا. Dan dia Nabi Muhammad dan beliau Nabi kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam lebih menyayangi kita dibandingkan kita menyayangi akan diri kita sendiri. نحن المقصرون في حق الله تعالى ونعصي الله ولا نتبع النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومحبتنا له ليست محبة تامة ومع ذلك هو يحرص على نجاتنا من النار ويحرص على أن يدخل أكثر أمته الجنة. Kita lalai pada menunaikan haknya Allah, kita lalai pada menunaikan haknya Nabi Muhammad SAW. Akan tetapi sekalipun dengan itu, tapi Nabi Muhammad tetap beliau itu semangat pengen kita itu semuanya masuk ke dalam surga. Yaqulu salawatullahi wa salamuhu alaihi innama ana rahmatun muhda. Nabi kita Nabi besar Muhammad SAW beliau menyabdakan innama ana rahmatun muhdah, hanya saja aku adalah rahmat yang dihadiahkan oleh Allah kepada kalian. Wa rahmatun Nabi sallallahu alaihi wasallam hiya min rahmatillah ta'ala. Dan rahmatnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu daripada rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. Yaqulu Allah ta'ala fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah Subhanahu wa taala mengatakan fabima rahmatin minallahi lintalahum, maka dengan dengan rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala lintalahum engkau berlaku lembut kepada mereka. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Jikalau engkau itu ghalidhan keras, kasar, maka mereka itu akan lari daripada engkau. Wallahu huwa arhamur rahimin. Maka ya Allah Subhanahu wa taala paling penyayang daripada segala yang penyayang. Wasi'at rahmatuhu kulla syai'. Luas rahmatnya mencakup akan segala sesuatu. Wa huwa arhamul mu'minina min ibadihi. Ya, dan ya Allah Subhanahu wa taala
adalah paling pengasih daripada segala yang pengasih kepada hambanya yang beriman. لكنه شديد العذاب وشديد العقاب بمن كفر وتكبر واستكبر وعاند ولم يطع الله ورسوله. Akan tetapi Allah Subhanahu wa taala syadidul iqab, bersangatan azab beliau, luar biasa dahsyatnya azab beliau kepada orang yang kafir kepada beliau, kepada orang yang sombong, kepada orang yang mengingkarkan akan beliau, kepada orang yang menentang akan Allah Subhanahu wa taala. Nabbi' ibadi anni ana al-ghafurur rahim wa anna 'adzabi huwal 'adzabul alim. Nabbi' ibadi, kabarkan kepada hambaku, anni anal ghafurur rahim, bahwasanya aku adalah Tuhan yang pengampun, yang maha penyayang, wa anna azabi huwal azabul alim, dan juga kabarkan bahwasanya azabku adalah azab yang sangat pedih. عندما كان الصحابة بعد غزوة من الغزوات Ketika sahabat Nabi Muhammad SAW mereka itu berada pada sebuah peperangan, ينظرون إلى امرأة تبحث عن ولدها. Mereka setelah peperangan memandang akan seorang perempuan, dia itu mencari akan anaknya. تبحث عن ولدها في كل مكان ولا تدري أين هو. Dia mencari-cari anaknya di setiap makan dan dia itu nggak mengetahui di mana anaknya. ولم تجد ولدها فقال لهم النبي صلى الله عليه وسلم عندما ينظرون إليها أرأيتم هذه المرأة طارحة ولدها في النار. Nah, setelah itu ternyata ini perempuan mendapatkan anaknya. Dan ketika itu Nabi mengatakan kepada para sahabat, ketika mereka semuanya sudah menyaksikan bagaimana ini perempuan sudah mencari-cari anaknya dan sekarang ketemu anak yang dia sangat cintai. Kata Nabi, apakah kalian sekarang pandang, kata Nabi, pikirkan apakah mungkin ini perempuan akan melemparkan anaknya ke dalam api neraka, ke dalam sebuah api? فقالوا لا يا رسول الله. Maka mereka itu mengatakan, enggak akan wahai Rasulullah. لا يمكن للمرأة أن تضع ابنها في النار. كيف امرأة تضع ابنها في النار؟ المرأة تحب ابنها محبة شديدة. Ini enggak mungkin seorang ibu melontarkan atau melemparkan anaknya ke dalam api, karena ibu adalah seseorang sosok yang sangatlah cinta kepada anaknya. فقال صلى الله عليه وسلم لله أرحم بعباده من هذه المرأة بولدها. Maka Nabi Muhammad SAW mengatakan, menyabdakan bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lebih menyayangi, lebih merahmati akan hambanya lebih daripada sayangnya seorang ibu kepada anaknya. وفي الحديث عنه صلى الله عليه وسلم أن الله جعل الرحمة 100 جزء. Dan disebutkan di dalam hadis Nabi Muhammad SAW bahwasanya Allah menjadikan akan rahmat itu menjadi 100 bahagian, 100 juzuk. فأمسك عنده 99 جزءا. Maka Allah menyimpan akan 99 juzuk bahagian daripada rahmat. وأنزل في الأرض جزءا واحدا. Dan Allah menurunkan satu bahagian daripada rahmat ke muka bumi. فمن ذلك الجزء يتراحم الخلق. Maka dari satu juzuk, satu bahagian daripada rahmat itu maka saling mengasihi oleh para makhluk. حتى ترفع الفرس حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Sehingga mengangkat oleh seekor kuda akan kakinya. Kenapa dia mengangkat kakinya? Takut seandainya mungkin menyakiti akan anaknya. فجميع مظاهر الرحمة في هذه الحياة هي من ذلك الجزء الواحد الذي هو من 100 جزء من رحمة الله. Maka semua rahmat yang tersebar di muka bumi ini adalah satu daripada 100 juzuk yang rahmat-rahmatnya Allah Subhanahu wa taala. ادخر الله عنده 99 جزءا من الرحمة يرحم به عباده يوم القيامة. Maka Allah menyimpan 99 rahmat itu disimpan Allah untuk beliau mengasihi rahmat, beliau menyebarkan rahmat beliau nanti di hari kiamat. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرحمنا برحمته الواسعة. Maka kita meminta akan Allah Subhanahu wa taala semoga Allah memberikan kita akan rahmat beliau yang luas. وأن يرحمنا رحمة تغنينا بها عن رحمة من سواه. Dan bahwa Allah Subhanahu wa taala merahmati kita akan sebuah rahmat yang kita itu menjadikan kita enggak perlu lagi kepada rahmat dari selain Allah. يقول الله للمؤمنين من عباده يوم القيامة هل أحببتم لقائي. Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada hamba beliau pada hari kiamat, hal ahbabtum liqa'i, apakah kalian suka, senang dengan bertemu kepadaku? فيقولون نعم. Maka mereka itu mengatakan ya. فيقول لما.
Maka Allah mengatakan, kenapa kalian senang untuk bertemuku? فيقولون رجونا عفوك ومغفرتك. Maka mereka itu mengatakan, kami mengharapkan keampunan engkau dan rahmat engkau. فيقول لهم قد أوجبت لكم مغفرتي. Maka Allah mengatakan, aku telah mewajibkan kepada kalian akan keampunan dariku. هذه رحمة الله سبحانه وتعالى. Maka ini adalah rahmatnya Allah subhanahu wa يؤتى ta'ala. برجل يوم القيامة Didatangkan dengan seorang laki-laki pada hari kiamat, على رؤوس الخلائق di hadapan para masyarakat, para makhluk-makhluknya Allah subhanahu wa ta'ala. وتنشر له سيئاته في 99 صحيفة. Maka dipaparkan, diperlihatkan akan kejahatannya yang sangatlah banyak. فيقول الله له هل تنكر شيئا من ذلك؟ Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan kepada dia, apakah kamu mengingkarkan, gak mau ngaku akan satu daripada kemaksiatan yang kamu telah lakukan? فيقول لا. Maka dia mengatakan, aku gak akan mengingkarkan, memang sebenarnya benar semuanya ini ada kesalahan yang aku telah lakukan. فيقول له أظلمتك كتبت الحافظون؟ أظلمتك هل ظلمتك كتبت الحافظون؟ Maka Allah subhanahu wa ta'ala mengatakan, apakah telah menzalimi akan engkau oleh para malaikat yang mencatat akan amal engkau? Mungkin ada yang menzalimi, ada salah di dalam catatan. فيقول لا. Maka dia mengatakan, enggak ada, malaikat enggak melakukan kesalahan pada pencatatan amal. فيقول له ألك عذر؟ Maka Allah mengatakan, apakah kamu punya keudzuran daripada apa yang kamu lakukan daripada ini semua kemaksiatan? فيقول لا. Maka dia mengatakan, aku enggak mempunyai keudzuran. فيقول له إن لك عندنا حسنة. Maka Allah mengatakan kepada dia bahwasanya kamu punya satu kebaikan di sisi kami, ada mempunyai satu kebaikan. وأنه لا ظلم عليك اليوم. Dan sekarang pada hari ini kamu enggak akan dizalimi. فتخرج له بطاقة Maka keluar sebuah seperti kartu فيها شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. Ternyata kartu itu bertulisan syahadatu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, penyaksian bahwasanya tidak ada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. فتوضع بطاقة لا إله إلا الله في كفة وتوضع صحائف سيئاته في كفة. Maka diletakkan kart yang bercatatan syahadat di sebuah timbangan amal, dan juga ditaruh juga kejahatan-kejahatannya, kemaksiatan-kemaksiatannya di samping di timbangan yang satu lagi. Kan kita mengetahui ada timbangan amal, kan ada sebelah untuk amal-amal yang soleh, ada amal-amal yang jahat. Diletakkan satu kart di tempat amal soleh dan kejahatannya ditempatkan di timbangan yang satunya lagi. Fatatishu sahaifu sayyiatihi. Ternyata terbang kejahatan-kejahatannya semua itu terbang dan tertinggal yang kebaikannya aja. Wa tathqulu la ilaha illallah. Maka yang la ilaha illallah, kart la ilaha illallah ini menjadi kart yang luar biasa berat. Ini yang menjadi amal besarnya. يقول الله يا ابن آدم، يقول الله في الحديث القدسي يا ابن آدم إنك ما دعوتني ورجوتني غفرت لك. Allah Subhanahu wa taala mengatakan, wahai anak Nabi Adam, selama engkau mengharap akan kami, akan aku, maka aku akan mengampuni akan dosa engkau. Ala ma kana minka wala ubali. Betapa banyaknya amal kejahatan engkau, aku enggak akan peduli. Ya ibn Adam, law balaghat dhunubuka anana as-samai. Wahai anak Nabi Adam, jikalau sampai dosa engkau ke ubun-ubun langit, thumma astaghfartani, kemudian engkau memintakan keampunan kepadaku, ghafartu laka, maka aku akan mengampuni kepada engkau. Ya ibn Adam, law ji'tani bi qirabil ardi khataaya. Wahai anak Nabi Adam, jikalau engkau datang kepadaku membawa akan kejahatan biqirab yani mil'il ard, dengan sepenuh bumi daripada kejahatan, biqirabil ardi khataaya thumma laqitani la tusyriku bi syai'an. Kemudian ternyata engkau bertemu kepadaku, artinya engkau mati dan engkau tidak mensyirikkan aku dengan sesuatu apapun. Ataituka biqirabiha maghfirah. Maka aku juga akan memberikan kepada engkau dengan sepenuh bumi daripada keampunan. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim. Ya Allah, rahmati kami bahwasanya engkau kepada kami adalah Tuhan yang wala tu'adzibna fa innaka alaina qadir. Dan janganlah engkau mengadab kami, bangka bahwasanya memang engkau adalah Tuhan yang mampu untuk mengadab kami. اللهم إنا نسألك أن تعيد علينا هذه المجالس وتعيد علينا هذه الحوليات المباركة في أعوام وأعوام مديدة يا رب العالمين.
Ya Allah, kami meminta kepada Engkau bahwasanya Engkau mengembalikan kami, Engkau menjadikan kami panjang umur sehingga kami bisa menemui akan haul-haul yang pada masa akan datang, pada tahun-tahun akan datang. Allahumma tub alaina waghfir lana dhunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Amin. Allahumma ahyina salimin wa amitna muslimin walhiqna bis salihin. Ma takallamna illa imtithal al-amr wal 'afwu minkum.